Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, let me introduce myself. My name is Fatan and my friend is Gideon. Today we will explain about the connector of contrast material. Definition: connector of contrast. Contrast connectors are used to present a connection between ideas. This is where connectors such as however, although, nevertheless, and instead of being used. Jadi, konektor kontras digunakan untuk menampilkan kontradiksi antar ide. Disinilah konektor seperti namun, meskipun demikian digunakan. Yang kedua ada function connector of contrast. These sentences connectors are used to emphasize the fact that the second point contradicts with the first. Jadi, fungsi dari connector of contrast itu untuk menekankan fakta bahwa poin kedua bertentangan dengan poin pertama. Nah, yang ketiga ada jenis-jenis contrast connector with example. Yang pertama ada however. However, it is used to indicate a contrast or contradiction. Atau, however, biasa digunakan untuk menunjukkan peristiwa atau kejadian yang menimbulkan pertentangan antara dua hal yang sangat berlawanan. Nah, example-nya adalah that man has much money. However, he is not happy at all. Artinya, pria itu punya banyak uang, namun dia tidak senang sekali. Nah, poin satu dengan poin kedua sangat berlawanan, jadi ditambahkan oleh kata however. However itu adalah sebuah kata dari connector of contrast. Jadilah sebuah kalimat yang bertentangan. Saya akan menjelaskan. On the other hand, it is used to say something that different from the first thing mentioned. Nah, artinya digunakan untuk mengatakan sesuatu yang berbeda dari hal yang disebut pertama. Contohnya, I like playing football. On the other hand, my brother likes playing basketball. Nah, artinya tuh saya suka bermain sepak bola. Di sisi lain, kakakku suka bermain basket. Oke, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang underlies. It is used to link contradictory thoughts, yang artinya untuk menghubungkan dua pemikiran yang bertentangan. Contohnya, she did not like teaching, but she became a teacher nonetheless. Maksudnya, artinya dia tidak suka mengajar, namun dia tetap menjadi guru. Oke, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang but. But is used to add statement which is different from what you have to said before. Yang artinya digunakan untuk menambahkan pertanyaan yang berbeda dari apa yang Anda katakan sebelumnya. Contohnya, I know the answer to the problem, but I don't know which way it is. Yang artinya, saya tahu jawaban atas permasalahannya, namun saya tidak tahu mengapa hal itu terjadi. Thank you for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.